Bien amigos, aquí tenemos un carro Chevrolet Aveo año 2010. Este carro Chevrolet Aveo tiene la falla, amigos, que el pedal del freno se va al piso. Les voy a enseñar cómo es la falla, amigos, de este Chevrolet Aveo. Observen. Aquí tenemos prendido el carro ya. Miren la falla, amigos. Observen. Miren. El pedal del freno se va abajo. ¿Qué vamos a hacer? Yo ya he chequeado las 4 llantas, si están bien, no botan líquido, están bien, ya. Pero tiene la falla de esto, ¿qué es, amigo? El cilindro principal de los frenos. Miren, se va abajo, amigos. Ya. Voy a alzar el capó para que ustedes vean en dónde queda el cilindro principal de frenos de este carro, amigos. Miren, amigos, aquí tenemos ya alzado el capó. Miren, el cilindro principal de este carro es este de aquí. Miren, este cilindro se saca como un perno aquí, amigos, y otro perno allá arriba, y se saca las 4 cañerías, 1, 2, 3 y 4, amigos. Y también se saca la manguera de aquí, que es de líquido de freno, amigos. Están viendo esta manguera. Ya. Quería que ustedes vean cuál es el cilindro principal de este carro, amigos. Bueno, vamos a sacarlo para que ustedes vean la falla, amigos. Bueno, amigos, pero para sacar este cilindro tienen que sacar también esto aquí. Ya la tengo desemprenada, esto de aquí, amigos. La batería, si no la ven aquí, la hemos puesto allá atrás, amigos. ¿Por qué? Porque estos carros calientan y las queman mucho. ¿Y qué se hace? Las baterías se las ponen atrás. Miren, hemos desempernado esto y también hemos desempernado esto. También, amigos, lo ponen por aquí. Ya, y ahora lo sacamos, amigos. Tienen que sacar esto para que se le haga más fácil. ¿Por qué, amigos? Tienen que sacar las cañerías y tienen que darse facilidad. Ya desconecté este enchufe. Miren, amigos. Bueno, lo voy a desarmar. Bien, amigos, aquí tenemos ya el cilindro. Miren, para desarmar este cilindro, primero ustedes tienen que sacar el seguro que va aquí. ¿Con qué? Con una pinza de ojito. Vamos a sacarlo. Amigos, también, amigos, aquí salió el seguro. Ya. Después que hemos sacado el cilindro, amigos, lo jalamos de aquí, miren, al pistón. Miren, de ahí salió el pistón. Estas son las zapatillas. Si ustedes quieren, cambian las zapatillas, o si no, cambian todo esto. Se tiene que buscar un taquito así para que le peguen golpe. Observen, amigos. ¿Bien? ¿Se dan cuenta? Ahí salió, amigos. Otra cosa que les quiero decir, cuando ustedes reparen este cilindro, sáquenle esta pieza aquí. Yo ya las tengo flojas. Así que se tomó. Miren, amigos. Entonces, cuando reparen, ya les digo, este cilindro tienen que cambiar los cauchos que van aquí o cheque. O bien con toda esta pieza, amigos. ¿Para qué? Para que les quede bien el freno, porque si no reparan esto no les queda bien, amigos. Ya, vamos a sacarla. Me salió una. Estas dos son las mismas, amigos. Ya voy a comprar el repuesto y lo voy a cambiar y les voy a enseñar para que vean cómo queda, amigos. Ya, aquí está todo esto lo que tenemos que comprar. Miren, aquí ya tenemos los dos kits de la reparación nuevos. Miren, ya, les voy a enseñar cómo se arma esto. Tienen que echarle, amigos, líquido de freno aquí, miren. Tenemos este, amigo. ¿Están viendo, amigos? Miren, ya. Ahora vamos a poner en un tornillo de banco. Aquí. Echamos más líquido, amigos. Y líquido aquí también. Miren, amigos. ¿Están viendo? Hay que moverlo un poquito para que entre. Ya, centrarlo, la cosa es centrarlo bien.
y le ponemos el seguro. Bueno amigos, voy a ver una pinza para poner este seguro, amigos. ¿Sí? Ya saben, este seguro entra hundiéndole aquí, que funciona y miren amigos, le hunden y ahí entró el seguro. ¿Están viendo amigos? Vamos a probar. ¿Están viendo amigos? Y ahí quedó armado el cilindro. Ya. Un momentito. Ya vamos a ver las válvulas que van aquí para ponérselas, amigos. Miren aquí. Ya las voy a dar. Una válvula y otra válvula. Miren, cuando ustedes reparen estos cilindros, si quieren pueden cambiar las nuevas o si no cambiarle un kick aquí. Y si no ponen las mismas, pero yo las estoy cambiando ya, por precaución. Pues ya les digo, les pueden poner las mismas. Las apretan bien y listo amigos. Estas son las viejas amigos. Bueno. Ya miren, bueno. Ahora vamos a hacer otra cosa, vamos a probarlo cómo queda. Voy a ver líquido y voy a ponerle. Vamos a purgar, miren, le echan líquido aquí. Hasta llenarlo más o menos, miren amigos. A otra cosa, tienen que tapar aquí. ¿Por qué? Porque aquí va una manguera. Y si ustedes llenan mucho, miren amigos, se escapa ya. Yo le tapé aquí. Ahora miren, le he tapado las 4 cañerías, miren. Vamos a ver si tiene presión, amigos, miren. Si bota líquido que está bien. Miren amigos, ¿están viendo? Muchos le llaman purgar, otros le llamamos sangrar el cilindro, miren. ¿Se dan cuenta cómo bota líquido? Ya, ahí quedó bien el cilindro. Bien amigos, lo voy a montar ahorita amigos para que ustedes vean. Ya, lo vamos a montar. ¿Observen? Ya. ¿Están viendo amigos? Aquí emperdamos todo esto y va a quedar listo, pero también tenemos que purgar el cilindro amigos, o sangrar como ya les dije. Ya, tenemos puesto el cilindro principal de los frenos. Ahora vamos a llenarlo bien con líquido. Ya, y vamos a purgarlo. Vamos a ver una llave para purgar. Ya bombee y tenga pisado el freno. Amigos, vamos a purgar ahorita. Ya pisado, miren. ¿Están viendo cómo sale el líquido? Bombee de vuelta. Amigos, le tienen que hacer a cada cañería siquiera unas 3 o 4 veces como yo le estoy haciendo ahorita, pero a todas las cañerías. Ténganlo pisado. Miren amigos, esto se llama purgar o sangrar amigos. Ya estamos una, vamos con otra amigos. Bombee el freno. Miren amigos, se aflojan la cañería. Ténganlo pisado. Miren amigos. ¿Están viendo? ¿Están viendo que si hay presión amigos? Cuando no hay presión no bota el líquido por aquí amigos. Ya, y así le hacen a las 4 cañerías. Ya. Miren amigos, ya purgamos las 4 cañerías. Pero tenemos aquí algo, que el freno está un poco bajo. Entonces, ¿qué vamos a hacer amigos? Sangrar las 4 ruedas para que nos suba un poco más el freno. Ya. Les voy a enseñar cómo se sangran las llantas. Miren, aflojan la purga de aquí, miren amigos. Ya, vamos a purgar. Bombee el freno. Ténganlo pisado. Miren amigos. ¿Están viendo cómo sale el líquido? Bombeen unas 4 veces nomás amigos y queda listo. Les voy a enseñar otra vez para que aprendan. ¿Están viendo amigos? Ya. Y de esta manera le sangran al otro lado. Primero sangran las 2 llantas delanteras. Y si no les queda bien el freno, sangran atrás también. Ya purgamos la rueda delantera. Ahora vamos a purgar la rueda trasera. Yo he sacado mejor las 2 ruedas para poder sangrar mejor. Miren, les voy a enseñar cómo. Una llave de 8 milímetros, aflojan la pulga. 8, parece que es 9. Ya.
Ha sido 9, amigos, miren, 9 milímetros, ya. Bombea el freno. Dice. ¿Están viendo, amigos? Tiene aire, amigos. Bombea el freno. Dice. ¿Están viendo, amigos, cómo sale aire? Bombea de vuelta. Dice. Miren, amigos. Y así le hacen a la otra rueda también. Esto se llama purgar o sangrar. Ya saben, amigos, para que esto les quede bien el freno, tienen que purgar las 4. Bien, amigos, aquí ya tenemos armado totalmente el Chevrolet Aveo. Ya saben, este carro se le cambió el kit principal de la zapatilla de adentro, ¿ya? Y para hacer esto, amigos, tuve que sangrar también. Después que cambié el kit, ¿qué hice, amigos? Sangré las 4 llantas. Ya, quiero que vean ustedes cómo quedó el carro armado, amigos. Amigos, vamos a probar el freno para que ustedes vean a dónde quedó el pedal. Miren, amigos, ya está arriba, amigos, ¿sí lo ven? Y antes el pedal se iba hasta el fondo. Miren, ya está arriba. ¿Están viendo, amigos? Y no se baja. Miren, estoy pisando y no se baja, ¿ya? Miren cómo quedó. Quedó este carro muy bien, amigos. Ahora lo voy a rodar, amigos, para que ustedes vean que sí frena bien, amigos. ¿Ya? Frena el carro, observen. ¿Están viendo, amigos? Otra vez, amigos. ¿Están viendo? Bueno, amigos, yo me despido. Espero que les haya gustado este video que hice sobre este Chevrolet Aveo en lo que es sistema de freno. Bueno, amigos, chao. Ya saben, cualquier cosa, suscríbanse a mi canal. Adiós, amigos.